Open mouth. Open mouth, Sandro. Ano lang? Ada. Ah. Very good. Open mo. Open mouth. Kalah. Dulu. Nabidyohan mo kan? Oh, videoan ako. Salayan ako ay. Ada. Video ko. Ayay. Uy! Ayay. Ulo! Ayay. Uy. Ah. Aray ko. Yan na lang. Kapit na. Kapit na. Ah. Tayo lang ko. Video ko to. Video mo ba? Ulo! Si Mama ba? Ice cream ba? Oh, balik ka ice cream McDo? Yakubi. Huling nga.
Yeah. आपका शाश्वत परिचय बोलो या मैं और यहाँ